Tere, head vaatajad! Esimesed viljakoormad on vastu võetud ja vaatamegi, mis infot veel ka maailmast kuulda on. Võime öelda, et see nädalavahetus on koristus täies hoos ja esimesed koormad tõesti meie majja tulnud, et kuidas see kvaliteet on olnud? Jah, et võime rääkida siis taliodrast, on ju, et kõige esimene selline põhikultuur ja praegu võib öelda, et saagikus 5-8 tonni vahel, kuskil seal. Mahukaalud on seal 60 peale, võib öelda, et ikkagi lõviosa seal 62 pluss, aga on muidugi olnud ka madalamaid, aga taliodra puhul see on, ma ütleks, et üsna tavapärane, et midagi võib-olla eriliselt head ega halba ei ole, nii et sellega all good, nagu öeldakse. Nii et vaatame, mis siin edasi tuleb, et praegu on küll vihmased ilmad, nüüd paneb natukeseks selle pausi peale, aga siin järgmiseks nädalaks näitab ilusad ilmasid ka, nii et ma usun, et siis läheb juba suure urraga see koristus edasi. Jah, et ka meie lõunanaabrid on alustanud just taliodra koristusega ja seal samamoodi tegelikult on pilt väga ilus, saagikused head ja kvaliteet ka väga hea. Nii et jääb siis ainult loota, et ka edasi koristada saab ja tulevad head saagid. Et ootame head koristusilma. Jah, just. Nii, aga vaatame siis uudiseid maailmas, sest et viimastel aegadel on see turbulentsi ka jagunud siia oma jagu, nii et ole hea, Marge, mis on viimased uudised? Viimased päevad üleüldse on olnud väga kiired, terve eelmine nädal oli tegelikult meil toimetamist kõvasti, turg oli väga volatiilne, turg keris üles ja üldiselt kogu Euroopas põllumehed fikseerisid ja müüsid vilja väga kõvasti, et keegi ei osanudki arvata, et vilja hind teeb sellist huvitavat käiku, et läheb nii kõrgele ja iga päev muudkui keris juurde, nii et kogu Baltikumist müüdi tohutul suurel hulgal vilja, uut saaki ja ka sakslased ja poolakad, nii et kõik kasutasid seda momentumit ära ja õigesti tegid, sest ega me ei tea, kaua see seis on ja kui ma ka täna pilti vaatan, et ega isegi kui Matif on kerinud siin 240 juurde, siis täna andis ka tagasi, praegu on 236,50 ja rapsi puhul samamoodi, et raps on kerinud üles, kuid ka kõigub päeva lõikas teinekord väga palju ja praegu oleme ka siin 558 juures. Ja loomulikult need olukorrad, mis on praegu turgudel, peab ära kasutama, kui ei ole nii-öelda vilja veel müünud. No just, sest et ega peamiselt on ju põhjustatud see rünnakutest laevade vastu, mis on vedanud küll peamiselt naftat, aga siiski ka mingisugused viljalaevad on kuskil pihta saanud ja see tähendab seda, et laevaliiklus sisult mingites kohtades seisab. No täiesti, jaa. Ja peamine, kui me räägime vilja poole pealt, siis me räägime Ukrainast ja Venemaast, on ju, et seal eksport peaks olema igakuiselt selline circa 7 miljonit tonni ja kui sellest nüüd 75% seisab näiteks, siis seda peab ju asendama kuskilt. Jaa, et kõigepealt ühel päeval vaatan juba ise ka, et teen nii-öelda turu lahtis, kui turg avanes, panime kohe kiirelt üles ja juba tunne oli, et mingi uus uudis on. Ja kahjuks nii-öelda tabati ühte viljalaeva, mis tõesti ka uppus ja inimesed said seal surma ja pole veel seda juhtunud, et viljalaev põhja lastakse sõna otseses mõttes ja turg panigi kohe oma 10 eurot üles, uudis koheselt levis, juba enne seda tegelikult laevad ei julgenud minna ei Ukraina sadamatesse ega Venemaa sadamatesse, no safe ports tegelikult oli väga selgelt öeldud ja mõned laevad, kes on valmis sinna kanti sõitma, nii-öelda hindavad seda riskimarginaali nii kõrgelt, et see jälle teistpidi ei tööta. Samal ajal näiteks teised laevad liiguvad Mustas meres täiesti vabalt iseenesest. Ja muidugi, mis on veel nagu huvitav, et kelle laev põhja lasti, see oli Türgi laev. See on üsna omapärane jah, ja selle minu teada lasti, ma nüüd ei saanud aru, kes kumb pool see lasi, aga... No üks ütleb, et üks lasi, teine ütleb, et teine lasi. Ja. Nii et igal juhul on see viljakaubandusele selles mõttes halb, et see paneb selle seisma. Hindadele on see muidugi positiivselt mõjunud, aga mis nüüd siis tekkida võib ju, et kui praegu siis see asi stoppab, on ju, ja kui saadakse mingi hetk, siis nüüd mingi kokkulepe. No siis see vili ju nagu paisu tagant samamoodi tekib ju surve jällegi, teistpidi. Just, täpselt nii, et me ei tohi ära unustada, et tegelikult praegu Venemaa ikkagi ootab väga head viljasaaki ja juba koristus käib, kvaliteedid on head ja sealt oodatakse üle 90 miljoni tonni nisu ja see tahab välja saada. Venemaa tahab eksportida sellel aastal kindlasti selline üle 45 miljoni tonni, see tähendab iga kuu vähemalt selline 5 miljonit tonni, pluss veel Ukraina juurde, täpselt nii nagu sa mainisid, 7-8 miljonit kuus ja kui see nüüd üldse ei liigu, siis tekibki küsimust, kus võetakse asendust, eks ole.
alguses tegelikult oli turg väga rahulik, et okei, praegu ei saa, vaatame, ootame ja oldi väga rahulikud. Arvestama peab ka tegelikult, et importijatel samal ajal on väga head saagid, mistõttu nende salved on praegu täis, nad hetkel nagu neil vajadust nii väga ei ole ja nad ei ole valmis kõrgemate hindadega ka hetkel ostma. Ja see ei ole pannud nii-öelda ostjaid veel otsima asendusi. Kuid mida päev edasi, siis seda suuremaks see risk ju läheb, et ei ole veel lahenenud see Musta mere olukord ära ja tekibki küsimus, et mis kvaliteeti ja kust kas seda nisu siis asendada, et kui on 1 miljon tonni vaja asendada, siis ei ole probleem. Aga täna me räägime ikkagi võib-olla 7, aga võib-olla isegi kuni 10 miljonist tonnist, olenevalt nüüd, kui kaua see konflikt kestab, eks ole. Et see sõltub ikkagi järjest selles ajaperioodist. Just. Ja kvaliteedi mõistes, et kui on ikkagi müüdud 12,5, ütleme tugev 3. kategooria, kus seda võtta? Prantsusmaa on praktiliselt praegu kuristuse lõpetanud, võime öelda, võib-olla siit-sealt natuke võtta ja saagikused ikkagi lõppkokkuvõttes väga head, kui siin mingi aeg tagasi rääkisime, et võib tulla isegi mingi -10%, eks ole, saagikus ja kadu suur, siis tegelikult praegu tundub, et vaatad, see võib-olla on ainult 1 miljon vähem võrreldes eelmise aastaga, aga kvaliteet on ju Prantsusmaal selline 11,5, õrn 12, eks ole, et ei ole tugev 12,5 me ei räägi seal. Just. Siis, kui me nüüd liigume edasi poole, siis sakslased ei ole veel hakanud täishooga koristama, mingid kohad on koristatud. Jah, seal on ka selles mõttes kvaliteet okei, kuid proteiinid võib-olla natukene madalamad võrreldes eelmise aastaga, kuid sakslased, nad ise tarbivad nii palju, et nad ei suuda nii palju nüüd ka eksportida, et seda 10 miljonit kohe naksti nagu asendada. Ja Baltikum, Poola me pole veel alustanud põhimõtteliselt, et läheb veel aeg. Tallinna isuni siin ikkagi läheb aega, nii et on üsna põnev aeg jällegi ootel. Ja, nii et kui vaadata graafiliselt, siis me tegelikult oleme nagu, ütleme, et raketina üles läinud ja tase selline 240 tundub praegu olema tehniliselt selline nagu murdekoht, et kas me ronime sealt edasi või mitte. Ja kui täitsa tehnilist analüüsi teha, siis ega ütlevad ka väga targad analüütikud, et praktiliselt võimatu, sest tegelikult täna Matif ikkagi liikumine on puhtalt seotud nii-öelda pealkirjadega, uudistega ja kui midagi juhtub, kohe toimub mingi muutus ja vastupidi. Kui tehakse mingisugune kokkulepe, näiteks avatakse viljakoridor või tuleb, ma ei tea, kes sinna kokkulepetesse appi, siis on kohe hoopis teine olukord ja siis taastub nii-öelda varasem olukord. Vähemalt mingil määral, aga senikaua elame selles maailmas, nagu me täna seda teame. Ja kui vaadata nüüd nii-öelda pikka pilti ka tagasi vaatas, et kui meil on olnud vahepeal ka siin ju sellised väga teravaid olukordi, ja kui proportsionaalselt nagu mõtiskleda sellel teel, et kuhu, ütleme, oletagem, et see konflikt Mustal merel jääbki kestma ja pikalt, kuigi ma arvan, et see ei saa väga pikalt kesta. Aga ütleme, et A-variant, kui see jääb kestma pikalt, siis et kui kõrgele võivad siis hinnad nagu tõusta on küsimus. Ja siin on muidugi arvamusi ka 2 lehte. Ja kui vaadata puhtalt ainult futuuride liikumist, siis nähakse, et kui vaadata ka tagasi, et see Matif võib tõusta isegi kuni võib-olla 270-ni. Aga see ei tähenda, et füüsiline hind nii kõrgele läheb. Ehk valemid me näeme kogu aeg tegelikult kukuvad. Samal ajal on ikkagi vaja see sama asenduskogus leida, füüsiliselt on vaja see nisu. No jah, see on nüüd puhtalt selline ennustus või nii-öelda öelda, aga lõpuks ega me ei näe, sõltub ikkagi väga palju sellest, et kui suures hädas mingi võib-olla treider või keegi, kes peab laeva asendama, kui suures hädas ta on, ja millist vilja siis on asenduseks võtta, millist mitte ja millist kokkulepped üldse võimalik teha on. Et see on selline täiesti tundmatu maa, et siin peab ikkagi võtma päev korraga sisuliselt. Täpselt nii. Ja kui hindadest üldse füüsilistest hindadest rääkides, siis kui Euroopas on hinnad läinud siin väga teravalt üles, siis Vene nisu on ainult tõusnud $7. Ainult $7, $235 maksab praegu Vene nisu, aga mine ole mees, võta see laev ja mine too see ära, aga sinna keegi ei sõida. Ja Euroopa nisu lihtsalt on niivõrd palju kallim, et hetkel seda keegi nagu ei osta. Et seetõttu ka tegelikult kauplemine on tagasihoidlik. Jah, tehakse siin kaupa küll ja treiditakse, aga siiski väga ettevaatlikult.
aga lähme siit võib-olla ilma juurde, et poliitika on üks asi, aga ilm on ka see, mis vilja ikkagi mõjutab, et kuidas meil seal prognoosid on? Igal juhul ilm on väga oluline ka hetkel ja Euroopas on jätkuvalt väga palav. Muidugi, nagu mainisin, Prantsusmaa on juba ära suuresti niisu koristanud, eelkõige on seal mure maisikaga, selle juurde kohe jõuame ka. Aga kui liikuda nagu tagasi siia üles põhja poole, siis tegelikult teeb natukene muret see, et kui vaadata ilmakaarte, siis on näha, et siin lähinädalad on väga vesine. Nii et olenevalt nüüd, kuidas siin ka saab näiteks Saksamaa või Poola koristada ja tegelikult meie Leedu, et mis kvaliteet sealt tuleb. Ja on kuulda ka, et Leedus on päris palju põlde ikkagi ka vastu maad. See samamoodi suured vihmad ja kui ma täna sõitsin ka Tartu poole, siis mõned põllud olid päris õnnetus olukorras. Jah, ka Poola poole peal on samasugused sarnased probleemid, et seal ka sellised tugevad väikese vihmad ikkagi põlde maha suruvad. Nii et kui vaadata nüüd seda Euroopa pilti siis ja rääkides sellisest suurtest riikides, siis ikkagi praegu, kui vaadata prognoosi, siis ütleme selline ümmarguselt 9-10 miljonit tonni vähem nisu võrreldes siis eelmise aastaga, eks ole, võiks tulla. Et Prantsusmaa nagu üllatas, enne mainisin, aga siin teised riigid võivad ka nii-öelda vähem ikkagi kokku saada seda nisu, kuid see on ainult võrreldes eelmise aastaga, et kui me võtleme nüüd üle eelmise aastaga, siis on jälle rohkem seda nisu. Nii et oleneb, kust poolt seda nisupilti vaadata. Ja kui võtta globaalne pilt ette, siis USA pool on tegelikult olnud ka kuiv, sealt talinisu tegelikult võib öelda ebaõnnestus, kuid USA pool on üleüldse maailma nisu ekspordist juba see osakaal on kogu aeg vähenemas iseenesest. Et ta väga suurt mõju võib-olla enam ei avaldagi. Austraaliast prognoositakse vähem, see on juba hindadesse sisse kirjutatud, eks ole. Argentiinast prognoositakse ka natukene vähem ja Venemaalt muidugi rohkem, et ka meie siin prognoosis on tegelikult tagasihoidlikult veel rehkendatud, et tänasel päeval paberil prognoositakse selline võib-olla isegi 91 miljonit tonni, nii et me räägime selline miinus 25-27 miljonit tonni vähem nisu sellel hooajal võrreldes eelmise aastaga. Aga jälle, see on võrreldes eelmise aastaga, kui me igal pool väga hästi õnnestusime, kui me võtame üle eelmise aasta 24. aasta saagi, siis on see jälle omakorda vaatad selline 15 miljonit tonni rohkem. Ja see muidugi jälle ostjad ka natukene rahustab. Samas, ma ütlen, et see kõik on veel paberil, ega Venemaa nisu on ju ainult seal veel põllu peale, ei ole teda suuresti veel koristatud ja ekspordist veel rääkimatagi. Ja muidugi siit edasi liikudes nendest, kui ilmast rääkisime nisu puhul, siis tegelikult väga suuresti on mõjutatud tegelikult maisihinna liikumine, sest Prantsusmaal on maisipõllud väga kehvas olukorras, vaid selline 41% siis maisipõldudes on heas või väga heas olukorras ja see on järsult halvenenud ja tegelikult iga nädal, kui need uudised tulevad, siis need numbrid on järjest halvenenud. Ja kui vaadata ka USA poole, siis seal nüüd vahepeal on nii-öelda temperatuurid küll natukene langenud, kuid siiski on väga kuiv ja ees on taaskord selline kuumalaine ja see on just väga oluline praegu selline soja ja maisipõldude jaoks, et seal võib ka juhtuda see, et tegelikult maisipõldude olukord võib seal ka halveneda ja USA on ju väga oluline maisitootja ja seal, kuidas need taimed arenevad, väga oluline. Sellel aastal praegu prognoositakse vähem maisi võrreldes eelmise aastaga, kuid nagu ma ütlen, et tegelikult kui palju seda vähem tuleb, ei tea. Euroopas igal juhul tuleb vähem juba maisi, seda juba teatakse Prantsusmaa arvelt ja teiste riikide arvelt samamoodi ja kui eelmises saates mainisin, et võib-olla isegi 7 miljonit, siis praegu räägitakse kohati isegi võib-olla -10 miljonit tonni vähem võrreldes eelmise aastaga ja tekib jälle küsimus, kust Euroopa siis seda maisi toob. Üks nii-öelda kindlasti eksportija on USA, kus saab siis tuua, on ju. Samal ajal ei teagi, kuidas seal veel selle saagiga siis läheb. Vaatame korraga õlikultuuridele otsa, et kuidas meil siin soja ja rapsiga on? Arvestades, et Iraani sõda on ka intensiivistunud, siis see on viinud ka õlikultuurid tõusu. Nii soja kui õlihinnad on läinud üles ja selle peale ka raps.
ja teine põhjus veel, et Hiina on ostnud siin jätkuvalt ka soja veel USA-st ja see on andnud ka nii-öelda sellist hoogu veel hinnatõusule ja loodetakse, et Hiina siis oma 25 miljonit tonni ikkagi täis ostab. Nii et võiks öelda, et õlikultuurid on jätkuvalt nii-öelda tõusulainel. Ja sellele on järgnenud ka raps, et rapsi hind on ka ikkagi, kui me räägime Matifist, täna puudutasime siin ka tasemet 560 juba ära, nüüd andis natukene tagasi, kuid kus see tehniline tase nüüd on raske öelda, nii et kõik oleneb, kuidas moodi siin õlikultuurid edasi arenevad, et iseenesest globaalselt jälle soja tuleb rohkem. See tähendab fundamentaalselt tegelikult survet on nii-öelda, mis peaks hoidma seda hinnatõusu kinni ja rapsi peaks ka tulema küll piisavalt globaalselt, kuid Euroopas võib-olla vähem kui eelmisel aastal. Nii et see võib-olla hoiab. Nii et kokkuvõttes me saame öelda tegelikult, et meil on nii palju muutujaid hetkel. Meil on nii-öelda selline tõusulaine hetkel turul, mida peavad põllumehed ära kindlasti kasutama siin just Euroopas. Siis meil on 2 sõda käimas, ilm ja ilmast veel ikkagi tulles veel tagasi suurt pilti vaadates, siis nagu meie oma talvekonverentsil ka rääkisime, see El Niño on tõesti praegu väga teravas fookuses ja väga suure tõenäosusega see ikkagi realiseerub. Me oleme sinna poole teel ja see tähendab, et Austraalias saab olema siis põuane, Lõuna-Ameerikas vihmane siin sügisel. Nii et see võib ka siin veel oma rolli mängida. Turg praegu sellega rehkendab, et mingi osa on sellest ka kindlasti juba hindadesse sisse kirjutatud. Nii et saab olema siin väga põnevad ajad, et mis siin üldse, et kuidas see kõik nüüd ära laheneb. No jah, ja võib-olla siia lõppu oleks paslik veel korra vaadata ka tooraineid. Nafta on ka ju samamoodi kallim. See oli enne ka ikka jutust läbi, et kaupleb siin praegu selle kuskil $98 juures Brent ja ka gaas on üles läinud, ja teatavasti gaas siis on sisend ju meil ka väetisele. Nii et juba on siin kuulda ka olnud, et selle teravnenud gaasi hinna tõttu on siin mingisugused vanad laujalud ära müüdud, ehk et ei ole kättesaadavust enam nii head. Ja see kindlasti paneb jällegi nüüd oma vunki sinna nii-öelda väetiste hindadele ka võib-olla juurde, et see on ka nüüd see koht, mida peab hakkama jällegi jälgima kahjuks, et ega midagi teha ei ole. Ja just, et gaasi hind ka vaatasin just, et ikka 50% tõus väga lühikese ajaga. Jah, naftal ka $20 barrel kohe otsas on, et see on ka üle 25, 25, 30%. Nii et ühelt poolt, et läheb edasi, on tõusnud kiiresti viljahind, rapsi hind, aga teisalt on siis ka ikkagi sisendite hinnad tõusnud. Aga mis puudutab väetist, ma ka veel mainiks selle veel juurde, et tegelikult ikkagi füüsiline kättesaadavus saab olema ka nüüd sügisel ikkagi teema. Et kindlasti, kui ikkagi see hormuus ikkagi kinni on ja ei olegi saada enam seda siis lühikeses aknas, nii et siin küll ka põllumeestele paneme südamele, kellel on veel nii-öelda sügisväetised ostmata, et võib öelda, et kes SMS. Just. Ja lõpetuseks vaatame korraga põllumeest Tootsi või õigemini räägime, sest meil on saanud siin circa 6 aega tagasi, natuke rohkemgi, tegime ühe viljalepingu, valemi lepingu nisule 200 tonnile, -33,5 oli see valem tollel korral ja sealt siis üks order, mis sa siis minu puhkuse ajal siin tegi, 221-25 oli siis Matif ja sealt siis realiseerus ära. Nii et praegusel hetkel on meil üles pandud siis teine 100 tonnine order 240-ga. Vaatame, mis sellega siis siin nüüd saama hakkab ja ka rapsile sa tegid ühe valemi lepingu vahepeal siin -18-ga ja sa tegid korderi vist 540-ga. Ja vaatasin, et väga kiiresti läks üles, panin orderi 540-ga täitus ka ära, et täna oleme muidugi palju kõrgemal, aga tol momendil ei olnud neid uudiseid, mis täna on, eks ole. Nii et need on vahepeal, mis on toimunud siis põllumeest Tootsi osas ja eks me siin nüüd hakkame ootama ka seda, et millised saagikused sealt poolt siis tulevad ja siis vaatame seda fikseerimist ka siis edaspidi ka. Ja. Aga selleks korraks sellega ka lõpetame. Kohtumiseni järgmisel korral. Kohtumiseni!